Mae hanes stad Plas Cilybebyll yn dyddio nôl i'r 15fed ganrif ac i'r perchennog gwreiddiol John ap Lewis ap Henry. Yn ddiweddarach, daeth y Plas I ddwylo dau deulu blaenllaw yn hanes De Cymru, sef y Lloyds a'r Herberts, a wnaeth eu harian mawr yn ystod y chwyldro diwydiannol. Erbyn heddiw, mae'r plasti wedi dod I ddwylo Richard Bowen a'i wraig Sew, sy wedi sefydlu llety a dihangfa moethus yma. Fel arfer, Mandy, byddwn ni'n dymewn i'r tîma trwy drws ffrant, a mewn i'r cyntedd, cyn symud ymlaen i'r stafelloedd eraill, ond y tro yma, ein ni'n dymewn trwy drws bac, a mewn i'r gegin swmpus anferth yma. Mae'r gegin yn urddasol dros ben, ond ti'n gwybod beth sy'n tynnu sylw fi, pwllnofio. Doeddwn ni ddim yn gwybod bod fi angen pwllnofio wrth ymyl y gegin. Ie. Yeah. Mae un i'n synwyr perffaith, ynddi we? Wel, wwan bod fi wedi weld o, yndi? Dyma yw'r llyfrgell. Y llyfrgell oedd yn wreiddiol. Mae hwn wedi cael ei wneud yn ystod yr 20 mlynedd diwethaf gan un o'r cyn-berchnogion mewn derw hyfryd, ynddi we? Pob darn ohono fo'n bendigedig. Ond mae yna rhywbeth arall y byty stafell yma sydd yn werth crybwyll. Mae yna ddrws cudd yma, cyfiwch. Ac os ys gyda fi nerth, fi agorau fe. Dacw fo. Wele chi wedyn. A dyma ni yn y brif stafall wely ac am stafall braf. Da ni yng nghefn y tŷ yma'n hyn, a dyma'r rhan o'r ystyniad newydd. Mae o yn fawr a mae o yn teimlo fel gwesty moethus. A sôn am gwesty moethus, mae'r lampa tu ôl I mi yn ogystal â'r cwpwrdd gwydr yn fan yna wedi dod o'r Dorchester tra oedden nhw wrthi yn ail-wneud. Ac am ffordd wych I ddodrefnu plasti hefo dodrefn wedi ailgylchu. Ac yn goron ar y cyfan y gwely anferth yma yn edrych allan trwy drysa dwbl ar yr olygfa fendigedig yna.